birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo tang tepini adab birta juitha wo signify nar cap marni rongbong tiso di sama lakha ke thomalong lumbajong hawar farman karbi kurusar chiromai thihek pen KKCA aro rongbong tiso LP school long karjap mai padopon labang so mai long KKCA TDP dunmai purajen bechari ponsi mai ke phalam the TDP kongchun bang welson tiso pensi parju so mai long alhuisar poman pen mohon singh tiso agriculture board chairman KKCA TDP kongchun bang welson tiso KSA mai pu barim thangsing timu rat cycle bang kesap timu rongasar rongbong tiso lapen pidang an KKCA kurusar atom chitong dun an parta KKCA lumbajong hawar mai pu siwaram tiso lapen chun bang dilip terona tumaphan ingwai ponsi lunse pi char happy lapen claim bang pu bang phia tumaphan ingwai ponsi thir thip parjaplo sonsi alui sarpo tiso sangho pen un an ke KKCA tumaphan chirap dunji lapente kurusara phan pindeng made uniform se tame pipon poputa ningje an parta ili karbia tumke hindu kali aron barim pusi chehok pamenang ji puhai huya lampen chenglok pinaan lamdhan pajir mi pontu ये atum ke japon rong ro patu ko tame ke si member du nai pu kamatha pon pena jok si penan claim lo jase met ke tumaron bari ma tum bang ke ha per the ki thip ke cheng pen wang bom adhorom lo labang so adhorom pen si akapre ka tum adhorom dame convert lo non christian le punon ba lokimon le punon lok skon le punon la son si kar bidum ta penanga adhorom dolo hala tum ke la aron bari men si convert bom lo lalo guru sar kuan ma ke do phan ke non nam pipo bang phike brai sido pusi pula si guru sar phan ke isia man chipinai la si guru sar phan ke nam pipo la pena phang la rasinja song la lunsi pi tu phan hala so ni nam pilo che chak te kang lo la lunsi pi tu ta man pinai pusi la man ki pi teng pe la rasinja song appreciation se ke fi do hala tum nai po teng pe ni nam pilo pen hiri nilitum ajak ding tu ya phi karbi kuru sar chingruma mai KKCA hawaramai nitum seng ponlong lo lage KKCA lumbajong hawaramai nitum dak lumbajong angkang akonitensi long ria mai prabjin benitum e sompon po non ni phai krehini arni sitame KKCA nitum seng pon po sitame krehinia dim kreh siban der po dake dikoi terang arong alom si nitum ke haibe arong lapen ke hairong hangarong somsi penana rong hadak lom du ulang ke sengse la anarong pangrum pes nitum hadak ni phai kreh siar nitum timurong piarong alom sitame nama dim keme langam po bang suri siban tum dak chingrum jido asini tum nona son hawara mai ke seng pon long bang ke nitum ke kopai ke melo KKCA phanangi kroherat to bang bom lo bat bom lo je tum kachor kli kachu phiyo tum koson si do thak nei ma koson si nim kaching hon nei ma non ke rong ker nang kachi rung sita hak kopen pinian ta rong ker kachi rung nang lok la asila so rong ker kado we is west chingrum pen rong ker phailang dam lo protang te kado pen suri hinira pharo throk arong asar baksi dui ba abisi sitame karbiaron barim der ke suri ke thom baksi la ronga sara bangke bang suri ke thom baksi tu chia posi niritum la bang suri ke thom ronga sara kuru la nitum ke sielong ke dotum ana phan nitum ko somsi aningkan bang arong ke se karkli hur ka chirung ka cherek rat pen ka chipajok pen sarkar pen mi ke choki ma phan nitum chingki pon po la pen nitum la sobar sai bang ribom lo la pen ningje thedo 99% lo je mu iprang ke bang jilang bang ke rong kera bang ke rat pen chirung unang ni luma pusini tum ning thelo la pen ni tum dak pini aluhi sarpo ake hai mohon ti sohan ka chohang pen ni tum ningarong piklo alangli nut christian baptist bon kachini tu na teng potang te ta baptist alangli baptist le anim le rim pusita karbiaron barim hongharia radaphan kanghon the dunga jok alangli bang pendak guru sara hemtun kikim kerang ponjia phan ake hai CM sar Dr. Tuliram rong hang pen chingki chingbai pon po prabjin pen nangkim pipo busilam chak chipikang lo la pen adun thu KKCA tiri pialong le hemtun kikim la palong le phanta lang li lamchak dak CM pen ka chingbai ya lamchak nang chipitikang lo la so long bang ke ako isi pen lang damote dak guru sar bang plikebra isi do ala bang plikebra isi akuru sar atuma phan sitame pindeng la guru sar peri
ris la son ko pilo pe ri lo bodi ri sele thana pe ba kapre da nitum chingki chingwai po kopi ko son si kuru sa hang pini bang nitum alang nitum pe nitum chingwai po proposal nitum pon po last time bang prike rai si fan pi pon po la pena dun thua bang ke nitum KKCA bangkela hello non prabjin pen chitia chiklo ni phai kre trogar ni bangke KKCA mhanga thegar ni lo jala so KKCA mhanga thegar ni bangke ni tum KKCA long ke kroi det bang suri kep chok wet ni tum la KKCA det abang lo lake la pen la sodars rada phanda ni tum hang po KKCA la an ke ni tum suri kep ke chok pe melo nona pini ke seng ke hisab se pila KKCA long ke do det lo lake ni tum KKCA non ni tum chingru ma por lo la pen ni nai tum pharang ke bitung hada choro lo je karbia nim rokom tame sining per thia dang long pache thang nang ji ni hang ni jang ni rep ni tora karbis tame chin nang yi pu pen nang ka humri dun pen so alam nang ka pache thang pi pon thega pon ni tum choro lo pen dak pi ni mai long ni tum hawar mai ke seng long hakhi ason lo ni tum KKCA long kiri hawar mai phanta hang pon lo la pen KKCA lang pher hawar mai hanta hang pon lo la pen pinya mai nang ka chari pon ha ke cheng pe jurang ke la ke KKCA long dun mai phu ke hai rajen belo alangli pensi mai nang cari pon lo mai mesen me pen penelo la penda ka mai phu akong chun bang sta me dak hawar mai thame pek te kang long lo la ke pena diang bon ni tum pang dak bo alang tum ke pini ke ad hoc committee som se sengkang lo constitution ba bang ni tum ni thoma PCP po semi pi bang ke la non ni thoma PCP po la pen advisors tame rong asar pen long ria sarang sin ne pon long lo la pen do thulang bang ke non KKCA yang bong non ni tum ala semen kache thanji aphan ladak hemtun andi malong le sitame ake hai rongbong tiso mate sarsing tiso asopo akleng ala ronjit tiso pensi chiri hinia long le KKCA aphan hemtun kimoi pusi nang pi tekang lo konane tum arong long konane hawar long KKCA phan lason long le ki pia bang dolang pote la rong si pen ka chingrum la sona hem tu na bangke KKCA pen stame aleng theke ding han chingki jatan po lason hem tun bangke kim pon pipit po Vosik ne phai nar kep arni karbilo charlie asong tiri pia tumpen patir pi ponsi difu rong ni hang mithang sa hemalong KSA mai pu buddho terang kachari pon mai long kongchudwang bardamas killing pensi alhi pachinia por enpon jaime ka teng pen non ki khibom MP Omor Singh ti sophan karbilo charlie asong long klembarim po man peng chpc karcho jaime ki teng badopon bangso hut MP ti sophan karcho mai long alhi sar po man peng pen kachi tongdun Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Duliram Rongha Panta Karcho Padopon so pit non ki khibom MP Omor Singh ti sopen hemprek mate article 244A puthak un anke parliament na olong lamthe paklang dun momlo lapen iprang ki bang jilang arnita paklang dun mom pu pusi ningje pon halapu Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Duliram Rongha kaning je pon ke lason ningkanang bong Karbilo Charlie asong asai hem kimi kimpon po contractor penching kietlo lapen hemprek ajoine karbi hijanjan angbong kachi putot kachi patti kachi boycott hemrit me kachi kaya jutang ke pavirsi ing samjin ang DEC pen hemprek aparman chi songra petlo nang pusi ningje pon bangso karcho mailong MLA Dorsing Ronghang board chairman Longsing Tokbi Mohon Tiso lapen ongnung KSA klembarim matum lapen klembang phupia tum jitongdun Kadogave media court tumhanda chorolo nilitum Karbilo Charlie song tirpia mai henman patir pipon nilitum kaching hon ex president lapen general secretary 1988 1989 lapen 1993 94 alangli tum Karbilo Charlie song bhan kaching hon ki khibom non khibom MP Sir Omor Singh Tiso nilitum Karbilo Charlie song aphan ke claim barim pupen nilitum sidame man penga chepi Pula so jaime galong pini litum chief guest Dr. Toliram Ronghang sar semen nang chetong dun thudo lapen kopai game Dorsing Ronghang MLA Harogat constituency alang listameng chetong dun do laso jaime jasemet pet nilitum kedeng ponang ko kelalo dak pini langdam sinang Karbilo Charlie songben kedam tang abarim tum pini MP pen chenglong komanege police officer nang chemanlo non ki khibom CM sar sitame nang kalanglo lapen bedosingling sar sitame alang listame president secretary ki mantang bang phulo non dobom DC mem sitame kesenglong polom vice president
kita ngabang philo lasin nilitum karbilo charle song ahin ben nilitum ke klembare matum han man penge chipi pula so ininga klong pen kachoropon mate ining karong dun karchopon so jai meglong kini nilitum jasemet pet karbilo charle song ben chenglok empreng khang rapet kaskom karsa lapen risodar bar atum sitame alangli tum sitame ning karong ning kaching samdun ajani pini ajai meglong nang cherap nang chetodun kadove hemprek hang rapera song pot elitum dilhi dam rapera song pot elitum laso ning karong long elitum sitame apor nang chipidun ben amuluk nang chipong dun jibu ben alang litum semang chetong dun do apai do pik so long elitum karbi lo charle song regional plipen sitame east west ahin ben sitame ka chetong penang ando lasipini nilitum karbi lo charle song long claim barim MP Sarhan Culture Chu Karchopon laso ajai meglong jasemet pet Dr. Toliram Han Sarpan Choroingtung alang litum apor sidul bijiong bom sampai pini nang laso mai mesen me at penang pajudun thegapot choro parpek lo nilitum sonni vet hini appointment nilitum memorandum ni pidun isi bangela lo nilitum la foundation stone da geletang hola so KSA office nilitum asarnong ke ban ong amat arveli lablo la se mentut si nang pangcheng pi ma pu hola so isi appoint nang kim beserak nang popula isi appoint lo la pen isi bangela tawar nang pathe ji non la solong nilitum office dairai amasi la mo prangewang jerani highway pen la so office ahem chete bok ongte mo kedam kewang kopine ki siksak do kokna pu pen la so asambo nang exam nang ji pu la so la poini pensionil to memorandum pidun lo smartphone ke outcry tumphan birta kime difu tarlang so karbi people hall clock tower nung Virgin Media Limited mate ti hekpen VML asahem wosik ne phainar cap arni karbi jutanga song tiri pi mai phubarim Chandra Singh Kropensi bangso sahem ingpu ponsi him ke dok kek sitame ingthan pontu labangso Virgin Media Limited global industry leader lake isi company mate online business laso VML along chirap dunji pulute arta ningkan crane cap plengvek nangji lapen smartphone dovek nangji lalote joining dun long po pusi join tang tumpen alegi long tang tum nangji thandun rinti lasi solang do karbirat atum sitame voreng awar sai phan chong hong kokera VML along join dun ra awar sai nang chu endun nun sonsi join dun cheng mate formanam sikasuri hini pinangji pusi VML manager pen than nang panchini dun bangso mai long pinang VML ki join dun tang atum la pen ward commissioner lunse timung ben ki cheng lok ong dung tum ji tong dun labangge isi non labangso global akaya hud irtealong anutin sitame hem tot lun pen pini internet akaya hud labangso internet through pen gozonsi tangka sekai sini ke pawang jimapu labangso sayang bank ke claim ke pon akai pi helena TP pen cenglok alang itu majir pi tu majir podung ke claim ke dam ni lipi ni thegong long pen ning samping lo athe non akaya bangke ili tum kai ke chini lo pir the charting woi sala so pir the ke charting woi ke la bang so non akaya bang si theglong lo je itum la bang so globalization aso pir the ke charting woi at pen anutin asitame son si la so pir the ke charting woi long kereng dun nang jima la bang so atware ke thana bangke alang tu mencuru reune la sipini alang tu cipaklang lo alang tu pinangan la bangso ke along ke join dun pen alang tu ali ke theklong dolo sini lipi la bangso media hoi pen kado ko be ara pan ke chuningri gela halo nang tu kado ko be stame la bangso rong bangso VML long nang tu join dun lo pulo tangte alni china le mat ke the tanali doji asi nili sitame pena bang bong alang le teman ciki jetan sini tame join dun po nili chot kali le sekato be kar biarat lo join dun na am sini nili tum la so company banke online job la si la dak office do nahi pusi
hadak London pen order dolo la sila so office sitame itum pa company pe si everything is financed by company asila ke full form bank ke VML po Virgin Media Limited it is an advertising company la sila so a company bank ke ilitum la nitum dak regional manager lo non ke office do det pen ke Helena Katharpi alangli hin pensinita la so abirta long dun lo pen join dun lo pen piniani an nili ke join dun pen nili ta muni tumpan pa join bom si nili ta success ason lo athema nili salary chiklo jon 14,000 plus lapu nili tum ke joining along po tangka poisa ko an ma lapu pen sitame nearly 18,240 monthly long loss. So it's near about 45,000 I am earning monthly. La si non nili tum la so nangli tum hoy nangli tum media hoy kapachini ji banke la hello la ke isi mane online job. Not as a company hola peni MV ta hola peni lahai hai ason kali lake registration chikuri na po with just 2,000 rupees suri hini pen la si nangli tum media tum sisame nangli tum pa chuning dilo pache thak ek tha la so birta athema ili tum ke dak kapa phihup ili tum karbiang long ke pengke nona kaya long ke sakuri lahai ki long ya bangke ili tum government sitami piun edalo thema ke porhia tum si ke ong o la pot la si best way and shortest way bangke nangli tum la birta pache thak ignoi la dak VML long suri hini pelote dak sakuri long po pusitame heno nelo la dakel join nundelo te mo system bangke chini du ni bompo la si non banke nilitum la office dolo da la pen ke tum various part of Karbiang long east west la sitame la son office itum fully bomlang la pen ke office ke itu fully financed by company ajat sitame la si arta banke sir 18 years above lage hala job asolo best from above 20 years lasi ladak bangke athema osmartum tangka maha odlong lo pulote hala ka porhi na chita ko aning heno dak ko lasi dak kinang sot abangke apia potum penke ka porhi ke tang atu la sona phasi nilitum ta employment pipon bok than pom dok pache thak bok la so nilituma company longke niltum la just tangka kamai nei takali nilitum arum munit penangan bangke bangkre podolo pute hadak London pasi nilitum apa non ke charity work ta claim pu charity work ke lason lo non nangli nilitum ke itum mobile ot theklo laso apen itum join po kamai po salan sot kali hola ki duk ke lak atung apanta itum lang nai pu la charity work pu la order nang piji yang song pen la sil tumba che thanam po non nilitum 20 family sapani tum rap dami halake ki duk nai tum phalo network da chini ne lo mobile ta chini ne lo ho laili tum he ki duk nai tum phasi la bangke lage tum poisa sikai sita dunde company poisa si nangloji penke rap dam nai la si la so pilo la so company bangke itum phat sakuri nangi pilo la se anutin ilitum karbi to mapansita ba karbi ang long arat kadu ka velo da karbi pupelo kadu ka be sita itum dak apor pen ke la so bang non inang litum la hai mobile or bom 5G sino itum use bom lo mati la so 5G kang pu si arnisi proposal ki pilo government of America lake nilitum global long ke nilitum ke dak do bom lo India tum nang litum la 5G nang litum India long la so network do kok pen nang litum ali ko pilo nang litum ki dak hai la so network pe na tum network through nang litum ko pilo mane dak nang tum kasimar ijike 5G punya notin mobile se or cry anvet po mati di asi nilitum ekta suggestion bate proposal nang pilo je government of India ta nang litum laso advertising company long nang chedon nunjima nelitum ke claim lason bulo lasi 2023 June chiklo la so 5G kang pu husi ilitum government of India setame agreement sign dun dalo si tum 200 crores tangka la kali 200 billion tamale itum Indian currency ke ko anpo la si itum la haya tangka ke ilituma poisalu
non dak join dun pen choklem dun pen che paduk pen ilitum che en dun nang po Kidamtang wo signify Troxier ni Samilangso Mini Stadium along Samilangso Lamding Road KSA Thompson Road Tumpen puthot arpu ka chilarmai padupon Bangso mai ke charipon Buklia District Committee mai pu Birsing tok bia hin pensi mai charipon Lason si chunbang ronjon in tia hin pensi aluhi pachinia por enpon aluhi man ben kachetong dun KSA tiripi mai pu Thompson rongpi kong chunbang desoy teron lapen tiripi klembang atum chitong dun Lasor pu kimi kangwai pon along Jidon sarpen mai pu pritom teron chunbang longchari be tumphan si ingwai pon pen pinangan klembang pu bang piar pu chipek pon no Samilang soben jirsong terang nang kilo berta Peni nilitum karbilo charlie song central committee pen peni dak samilang so hawalong na kohomri kelapahan long peni KSA Bukalia District Committee pen seperti pi bonsi dak samilang so along KSA branch tabang so pothot arpu kachel arpon amai se peni padu pon pasi peni kam vai pon president ke lapu pritom teron no pen secretary bang ke long chari be alang ni tum kado be dak office long office derial dolo pe member teman dolo si isi bangela lo litum central committee hoi pe kami pini alang litum sonsuria sai do pen pini dar lan cheton pen la litum la bang so ar funa ga deng tum ai bang ta ke koro re de litum karbilo charlia song central committee pe kami alang litum an deng bon pi pamelo ke bang jelang alang litum la bang so hawa samilang so hawa long ka paching thur ji phan ke paprang dun ji phan pon ana bang alang litum pen da bidisore bang cepat coy polong po si sini kita dulu itu karbilo charlia song bes kami athe ini tu makai mangga lah lo karbilo charlia song ke ini tu makai ke papi ho patim long besi ini tu ong dung bang ke ini tu hongri dampen cetam cemun bang besi ini penang andem kapacala ri phan kapor ilong se tu dolo ke dam tang por bes kami non dak setami sini kita dulu bang non hejong ke pini ke deng pon long abudi dum setami alang litum bang misen ben la soha war pachala pon bang eklemon po bosi ningi the dolo thek ponong lo badak samlang su locally ke tamana problem do la pete issues do just met ke nil tum non mat ke klem pon ji pu mat ke nil tum chingwai belang stami nil tum ni ke mat hado je la dak lo charli o samar pe nan do la tum ma farman nil tum eson son ya kam klem pon ji tu si nil tum ma hin pen mat hap no la si nil tum am hong chingwai tu si la bang so step ban nil tum deng pon nile mai phu ar pu ke deng long la ke arna mahir jume lo mate si ko pailo pu si nile ning thelo la pente choro lo pu Bukulia district amai phu phanta la pente central committee pen ke bang mai phu pen chenglok pe na la ri sang ho tum aphan stame nile tu ma hin pen mate nile jongjung pen stame nile choro pon partik lo pardon Tang tepini ada babirda bangke kangtonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru